Cześć! Nie będę Wam obiecywał gruszek na wierzbie, za to już dynie na jabłonce. Tak. Tykwa kobra. Roślina z rodziny dyniowatych. Świetnie pnąca się po drzewach. Tu akurat po jabłonce. Idealna ozdoba każdego ogrodu. Zaś z jej owoców można zrobić taki oto lampion. Lampion zrobiony ze zwykłej dyni potrafi wytrzymać góra miesiąc. Zaś z takiej wysuszonej tykwy potrafi wytrzymać wiele lat. Jeśli nie mieliście pomysłu, jak urozmaicić Halloween, to teraz już go macie. A czy chcecie wiedzieć więcej? Chcecie znać więcej moich pomysłów? To oglądajcie mnie dalej. I do zobaczenia. Cześć!